сай тахпахчыларның айтыс марии республика синінде улуғ кӧдірілісті иртче. Пӱӱлгі айтыс кӧг чайаачыларның арғамӧрейін Тун пайрам ӱлӱкӱннің программазына киріп иртіргеннер. Айтыс марығ чоныбыстың кибірлері хоостыра азылған соонаң тахпахчыларның ӧӧн мариин Александр Иванович Кобежиков асхан. Ол пастағызына айтыста араласхан пабазының тахпахтарын толдырған. Хойығ ӱнінең прай кӧрігҷілерні хайхатхан. Айтыс марығда иң артых кӧг чайаачылары Хакасияның прай даа аймахтарынаң прай 23 кізі устарын кӧзіткеннер. Тахпахчыларның устарын саблығ чир-суғҷыларыбыс паалааннар. Чарғыҷыларның санында полғаннар филология наукаларының кандидаты, ХакНИИЯЛИ-ның улуғ наука тоғынҷызы Юлия Иннокентьевна Чаптыкова, Хакасия искусствозының саблығ деятелі, композитор Игорь Фёдорович Боргояков, драматург, писатель Илья Прокопьевич Топоев, «Ине тілі» чӧрімнің тӧстегҷізі-устағҷызы Зинаида Андреевна Чертыкова паза чарғыҷыларның кнезі, педагогика наукаларының кандидаты Мария Сергеевна Арчимаева. Чоохтирға кирек, чарғыҷыларға ой нимес тоғыс апарарға киліскен. Пу чыл уғаа хынығ турыстығ иртірілді. Тігі чылларда ол гран-при алған иң не кӱстіг тахпахчылар пӱӱл араластылар. Ир кізілер кӧместең сыхлапчалар. Пылтырларда ир кізілер чох полған. Ӱс тее кізі полза, илееде тигіс чарир. Чылдаң чылға піди кӧрчеткенде, прайзы ла тахпахтап полбинчаттыр аны. Пос алынҷа тахпахтапчалар, а піди кізідең хада тахпахтирға, ағаа, хайди тирге, кӱс кирек, табырах сағыс кирек. А айтысха сыхчатхан сӧс пылазарға, анда даа кізінің сағызы хапчыға ӧлирге кирек. Ол же кізіні изіп алып, ағаа нандырарға кирек. И нандырарға кирек, хайди тидір, пай сӧстердең. Піди чоох чахта одырчатса, пір-ікі сӧстең дее нандырыпчазың. А мында ибіркіні хоза алып, кізінің тудынчатханын хоза алып, прай аны читір пирерге кирек. Мында анаң андар кізі табырах сағыстығ поларға кирек. Хайди иди ол ырлапчатхан кізее, хайди идӧк хоос сӧстерні, пай сӧстерні, прай пу Хакасияның сілиин кӧзідіп, ол тӧрт строкаға кирібізерге кирек. И нандырарға кирек ещё аның суриине. Мин сағынчам, полған на кізі пол полбинчаттыр аны. Полған на аймахтың же постарының кӧглері. Ам Асхыс аймағы ниме тізе, анда пасха-пасха кӧглер, Асхыс аймағы тахпахтары тіпчелер. Анаң Асхыс аймағында Кызластардың кӧглері, Базалардың кӧглері, Казановканың кӧглері, олар кӧмес, ниме тізе, а пӱкӱле Асхыс аймағының тахпахтары. Анаң хаастардың тахпахтары полған. Шыро сыхсох, арғынча чӱреем, о, сағынчам, ам даа кӧглері пар. Анаң андар мин сағын одырғанда, оларға андар алдыра пу Асхыс аймаанаң, Таштып аймаанаң, Пии аймаанаң чииттер хозылапча, а Шыродаң пір дее кізі хозылбинча. анзы хомзыныстығ. 27-ҷі хати ирткен айтыс марығда иң кӧп тахпахчы Асхыс аймаанаң сигіс кізі араласхан. Олар постарының тӧрееніскен чирлерінеңер, аалларынаңар тахпахтааннар. Иреннер дее ипчілернең соона халбин тахпахтарын сығарғаннар. Сергей Леонидович Бурнаков Чахсы Хонах аалдаңар тахпахтаан. Халбах туйғахтығ ат чортса, халтырап халар ба хара чир? Халыхта чоным сарнаса, сарнабох пирер Бурнаков. Ікі айдас. Тигілік туйғахтығ ат чортса, тибіреп халар ба хара чир? Тиксіде чоным кӧглесе, кӧглебох пирер Бурнаков. Че, кӧгле, кӧгле, Бурнаков оол. Тағдаң даа пӧзік тағ турза, таян мин сығар позыҷам. Тӧӧ чирі хаҷан даа тахпахчыларынаң, чайаачы устарынаң сабланча. Пу даа ирткен марығда Тӧӧ чиріндегілер айдас тахпахтарын кӧрігҷілерге читіргеннер. Людмила Самуиловна Боргоякованың тахпахтары сағай чазызына толдыра чайылғаннар. Суға теңізі аймахтаң чыылған аалҷыларға аарлығ изенні читірчебін. Инеҷем чирі, игір Тӧӧ суғҷам, илбек малның суға теңізі, илдең чыылған тахпахчыларға алтыннаң аарлығ ӱлӱс тӱссін. Чииттер дее тахпахтарын сығарып, устарын кӧзіткеннерін махтирға ла халча. Оларның санында пӱӱн адирға кирек Карина Субракованы, Индіркі Тӧӧ аалдаң. Сағай чазы изен ползын, хакас чоным. Индіркі Тӧӧнең килген позым, илбек чолабин читірчебін. Ағарып турған ах от пазы чайхал турзын чылдаң чылға. Арғал минің тадар чоным, часкалығ ползын хаҷан даа. Асхыс аймаандағы Индіркі Пазадаң Галина Даниловна Конзычакова олғаннарның «Парчоҷах» ӧменің устағҷызы полча, аның палалары матлам устарын кӧзіткеннер. Галина Даниловна позы даа ӱгренҷілеріне чахсы кӧзідім полча. Ол ідӧк позының тахпахтарын кӧрігҷілерге читірген. Пай хозының чирі мӱрендірче, тирең суғлар хастада чӧрзем, тилес талайдаң пірдее халбинча. Хойығ тайғалар аралай чӧрзем, хоос ӱні хустар тапсасча. Тӧреен чирімні сағынзам, ойым тағлары хығыр турча. Тахпахтар хайди килче, ол сарназа килче, кізі кӧңні кӧдіріл парза, анаң тахпах сыхча. Я, сӧстер позым не, хайди-да килістіре. Но минің тахпах хайди, хаҷан сарнапчаза, сыхча тахпах, хаҷан кізінің чӱрегі кӧдіріл парза. Анаң іди тахпахтар сыхча, сарнапчам. Тахпахтар пасчам, пар минің тахпахтар пазылған, книга сыххан тахпахтардаң. Айтыста сірер чыл сай араласчазар ба? Чох, чыл сай араласпинчам, пылтыр араласпаам. Алдындағы чыл тоже араласпаам. А пӱӱл мин араласпас иткем. Че Бейский районнаң пір ипчі килген. Вот синің тахпахтазарым килче тіпче. Аннаңар хала пардым. Пасха чирдең, аймахтардаң килген тахпахчылар синнері хайдағдыр, сірернің кӧрістеріңнең? Но мин піди сизінчем, тахпах ӧсче ол. И хайди ол кізілернің кӧңнілерін сыхчатхан кӧрінче. Аннаңар піди пасха районнаң пасха район тахпахтасса, мин сағынчам, чахсы поларҷых. Галина Даниловна ӱгренҷілернең пасха улуғларнаң кӧп тоғыс апарча. Пу ирткен айтыста ол хада тоғынчатхан арғызын, ӧӧрезін Фаина Валерьевна Барахтаеваны сценаа тахпахтирға сығарған. Тігі ӧсчеткен табылғаттың хатығ хызылчығын оңнабам. Хости турчатхан ӧӧремнең хада сарниим тіп сағынмам. Тахпахтирға сыххан позым. Сценаа сыхханда сарнабох кӧрим. Пӱреленчеткен хазың ағазы тамыры полза кӧгерер. Марыға килген позы чаңның пілізің полза, сарнап поларзың. Ісчеткен сіліг чахайах суғлап турза, алҷазар. Хыримда турған ир-іҷемнің хыйғазы полза, сарнап поларзың. Тігі оттапчатхан хулунах чӱгӱрік полар ни ат синінде. Сценаа сығып сарнапчатханда, узум ӧзер ни сарназам. Асхыс аймаанаң Зоя Кирилловна Дикобаева айтыста сыбыра араласча. Азых чӱреенең сыххан тахпахтарын ол ідӧк кӧрігҷілерге толдыразынаң читірген. Чуртаан чирім Асхыс аалым, Асхыс суғ аны хуҷахтапча. Тӧс сууна мин сухчапчам, тӧзім кӧйче сағынзам. Асхыс суунда чунып алчам, арығ чӱреем сым пол парча. Раиса Ефимовна Мамышева Тӧӧ чирінің хызы, Чоғархы Асхыста ирткен айтыс марығның чиңісчізі, гран-прини ол 2013 чылда утхан. Ааллығ чонның ай кӧңнін айтыс ӱлӱкӱн чазапча. Кӧк тайғаның ай ӱстӱн кӱн чахайағы чазапча. Кӧгліг чонның ай кӧңнін пӱӱнгі ӱлӱкӱн чазапча. Таштып аймаандағы Пыдырах аалдаң Светлана Гавриловна Кичеева аалҷаан махтап тахпахтаан. Пыдырах ах торғы чапхан чирдей осхас. Ай, аймах чирлердең чыылған чоным килдім. Иҷеҷем чирі Илбек Пыдырах, иҷемнің чоны иптіг сіліг чон. Иҷем чирінең прай аалҷыларға изік, ізік изенім ағыл пирдім. Ах тас хылының ах харлары ай-кӱн чарина сусталып турзын. Наталья Семёновна Бурнакова Тӧӧ чирінең сыххан кізі саблығ чир-суғҷыларының Евдокия Петровна Тыгдымаеваның паза позының тахпахтарын кӧрігҷілерге айтыс читір пирген. Наталья Семёновна Шира аймаанда 2014 чылда ирткен айтыста чиңіс тутхан, гран-прини холға кирген. Пу ирткен айтыс марығда ол ӱзінҷі орынны холға кирген. Салғаннаң сарынҷыларға саблығ суғ. Пістің тӧӧдегі саблығ Михаил Еремеевич Кильчичаков тахпахчы, Зоя Ивановна Боргоякова, Апанис Бурнаков, Евдокия Петровна Тыгдымаева. Иреннер дее аралазып, тахпахтарын чон чахсы читірчеткеннерін уғаа чапсых полған истерге. Олег Петрович Шулбаев, Хакасияның писательлер пірігізінің кізізі, пос кӧңнінең тӧреен тахпахтарын Таштып аймаандағы тылаҷахтаңар толдырған. Айландыр аххан тылаҷах, алтын ох малдың суғады. Алып тӧреен албынах, аарлығ ағам мин полчам. Алып тӧреен албынах, аар ӱлӱшке урунған. Галина Николаевна Тарбастаева айтыста сыбыра араласча. Ол даа позының тахпахтарын айтыс кӧрігҷілерге читірген. Галина Николаевна ікінҷі орынны холға кирген. Аймахта сіліг кӱн чахайағы, ізіг чоллап идім, читірчебін. Кӧгліг тахпахтар кӧглеп пирем, кӧңнілеріңні саңай ох кӧдіріп, чахсы сӧстерім сыйлап ох пирем, чӱреңерде саңай ох халзын. Айдас ох, айдас сағыстығ тахпахчылар сағай чирде чыылып партырлар. Алып таа чоннаң тӧреен позым, айтыспин хайди сірернең халим. Чек. Кӧге, кӧк тигірде кӱн чарыза, кӧк пулуттар сыхлас турғай. Кӧгҷі чоным кӧглесчетсе, ибіркі тағлар яңылас турғай. Алтай аймаандағы Аршаннар аалының тахпахчылары Валентина Васильевна Белоглазова, Вера Семёновна Сагалакова айтыс тахпахчылар маринда сыбыра аралазып, чон алнынзар сығып, иптіг кӧглерінең чонны аптап, Алтай аймаа паза Аршаннар аал ӱчӱн турысчалар. Пу даа ирткен айтыста олар тахпахтарын чонға читіріп, кӧңнілерін асханнар. Ӱгрензе олаҷам, минің чӱреҷем хынар ох. Амох, амох, алай хонҷыхтарны хығырып килим, палаларым. Ада чир-суумның сіліг чирлері, арығларым, тайғаларым, харах читпес чазыларым, хаҷаннаң минің чӱреемде халғай. Чазы чалбағы арали, чахайах порчу чайхал торғай, чазан салған иптіг чоным, чазыларымда тахпах салғай. Аршан алымның кӧзін арғам артынып ағылдым. Ах пор атха одырып, ар-пеер килче тіп хыңнандым. Пӧзік тасхыллар ах пӧрікті постары кизіп турып чатхай. Пу даа минің чӱреҷем пазох тахпахтар кӧглеп турғай. Айтыс арға мӧрейде наа тар сыбыра сығыс килчелер. Шыра аймаанаң Вера Иосифовна Арыштаеваның паза Татьяна Ильинична Кангарованың тахпахтарын кӧрігҷілер хынып искеннер. Аразында наа туғаннарым пар нооза. Пар, пар. Адам чирінде тойымда от пир оттары табылар. Идем чирі тойымда от пир аттары табылғай. Татьяна Ильинична Кангарова айтыста пастағызын аралазып, узун кӧзіткен. Татьянаның ипти сӧлеҷең сӧзі пар. Піс пу марығға тимненгебіс. Тахпах пазып, тахпах сарнап, пӱӱн килгебіс, я, ну, кӧңнібіс уғаа чахсы, ачых, чалахай чоныбыс че пістің. И прайзынаң піс ікінҷі хати килчебіс. Таныс мында пістің уже пар, нанҷыларыбыс, удур-тӧдір чоохтазып, ну, айтысха килзе, тахпах сарнирға хынчабыс, я. А тус асхынах пирілче. Аны піс вот, ой, піс удур-тӧдір чоохтасса, аны пылтыр идӧк полған. Аның ӱчӱн піс сурунаҷахпыс, я. Айтысты алынҷа итсе, и пір тиңе ле мына тахпахчылар сыхсын, я, и сарназын позының тахпахтары. Мин уғаа кӧп тахпах пас салғам. А тоозан ырлап, ну, полбадым, тус асхынах пирілче. Сірер пілчезер, я, пістің Шыра аймаабыста Хакас тілі олғаннарыбыс пілбинчелер, я. И пӱӱн мына піди олған узах сығып, я, тахпахтаза, піске уғаа чӱреебіске чылығ, ӧріністіг. Оларға, мин сағынчам, хайдағ-да алынҷа кирек идерге, я. Олар анда учуразып, удур-тӧдір, я, тахпахтазып, кем пастағы ла килче. Аннаң сағынчам мин. Тимненгебіс, я, и фольклорный ансамбль пістің таныҷах, ойын тимнеебіс, и айтысха тимненчебіс. Пірдее мына, я, маңнанминчабыс. А піди алынҷа полған полза, піс ипти, тӱпти, я, тимненеҷекпіс. Кӱстіг піс санапчабыс пістің Вера Иосифовна Арыштаева. Піс, ол пӱӱн тахпахтаан ӧзе 10 чылҷа чӧрчем уже. И мына пу, я, тахпах ырлирға, пазарға, ол мині пеер тартып алған. Тіпче: «Татьяна, син поларзың». Мин пірдее паспаам тахпахча. Анаң ол мині хығырып алған. Ис, мин ниме тіпчем, ис и сип одыр пазыңа. И анаң ол мині, анади, піс же анда фольклорный ансамбльда пір неделяда ікі хати чыылчабыс. И ол мині андар ырла, пас, ырла. Анаң мына палам, я, ир палам суға кір парған. И 2 ай соонаң ирім ӱреп парған. Сыдап полбин, ол инсульт соонаң ағырчатхан. И пастап, я, мин, мына, минің сыыдым полған. Минің кӧңнім пірдее сығар полбин, ылғап, я, сыхтап, анади мин ырлаам, анади пастаам. Анаң чурт парчадыр, минің паза тӧрт палаҷам ӧсче, пала-пархаларым. И мына піди хайди даа, ам уже олар 7 чыл чоғыллар. Оғылым и ирім. Амды мына піди кӧріңер хайди. Кӧңнім азых амды минің. И ырлапчам. Чоохтирға кирек, тахпахтарың сірерге чуртастарың даа полысчалар, я, хабасчалар. Уғаа, уғаа хабасчалар, уғаа. Пір, піди мына ам же огородта, я, тоғынчазың. То анда одырып, иди ле ӱлче, а пазарға маңнанминчабыс, огородта чаҷын ниме чоғыл пас саларға. Анаң ундут парчадыр. Анзы уғаа чахсы, сірернің тахпахтар тӧріпчеткені. Я. А піди че сірер кӧңніңер пӱӱн толдыр полдар ба? Мин толдыр полғам пӱӱн кӧңнімні. А мына сӧс пыласханы полар, а мин пірдее сӧс пылазарны сыхпаам. Ам хорыхчам. Кӧрігҷілер дее айтыс марығда иң не кӱстіг тахпахчыларның устарын кӧріп аларға чидікпин сахтааннар. Камилия Ильинична Сугаракова Хара Тас городтың чуртағҷызы, тахпахтирға чайылған кізі. Хаҷаннаң ол тиксі Хакасия сабланча. Пу даа ирткен айтыста ол пастағы орынны холға кирген. Пу ма аралазарға ӱлӱс тӱскенде, мин ағаа ӧрінчем. Улуғ частығ кізее уғаа ӧріністіг піди пір сыхханда. А ниме, хайди, ӱр сахтадым только, ниме, позымның, ниме, сарнир тузымны чізе. А ниме, тахпахчылар ӧс партыр, кӧп ӧс партыр. А улам на ӧріністіг пілдірді, палаҷахтарның ӱкері хайди сарнапчатханнары, сценада тудынарға пілчелер. А олар мынаң мындар уламох ӧзерлер, пу тағаа ізенчем хандыра. Оолғычахтар даа мағат сарнапча, хызычахтар даа. А ниме, кӧңніме маңат кірді, маңат, чахсы. Чапсых тахпахтар истерге оңдай полды ба? Ну, чапсых тахпахтар истерге оңдай полды. Только ниме, хай пірее тахпахчылар, ниме, времяны ундутчалар. Ниме, а полған кізінің толдырарға, ниме, тус пирілче. Аннаңар даа сала ӱр арах. Паза аймын, ниме, сценада пол пар турған, ниме, ол пока ол нимелер турғысханча, ниме, ӱр арах пілдіп парча, ниме. Аны хайди-да пасха оңдайдаң кӧрерге кирек полған. А ам тахпахчылар сарнапчатханда, полғанның позының сӧзі кӧңніме кірче, пірезінің хайди сарнапча. И вот хайдаң сыхча чонның кӧӧ, ол кӧрінче. Хандыра кӧрінче, хайди сарнапчалар. Аннаңар даа кізі чатхан, тулысчатхан кізілернің оңдай сарнапчатханы, сӧстері пасха-пасха поларға кирек полча. Мында сарнаан палалардаң кӧп тахпахчы палалар сығар. Ир палаҷахтарның сарнапчатханы уғаа чапсых. Ир паланы кӧдіріп аларға піди сценада сарнирға сидік. А мында олар мағат сарнадылар. Кӧңніме маңат кірген. Ачыныстығлар анаң ещё. Олар ӧзерлер же. Аннаңар даа мынаң мындар улам на чахсы полар. Удур-тӧдір истіп, кӧрізіп, оларды кӧдірібіссе, піди хайди тигі махтапса палаларны. Олар ӧзерлер. Хайди даа, хайди даа ӧзерлер. Аннаңар даа мин ізенчем ағаа. Таңдағызы пар. Чоны мин тик таңдабинчам зе. Чоным парда, ниме, тахпах, сарын хай полар. Ағаа уғаа ізенчем. Узун отты уйбай паспин, улуғ марығға килдім. Улуғ марығды, улуғ марығға мин киліп, улуғлаптым сілерді. Тағ пӧзігін тали паспин, таңнастығ марығға килдім. Тахпахчылар аразында тахпаам кӧглеп ох пирим. Кӧбірген пастығ кӧк тиректер кӧксін кӧре ӧзеді. Хайҷыл хар ӱстӱң кӧк чізібін пайрам кӧре кӧглептім. Малтырған пастығ хазыңнар пазын ох кӧре ӧзеді. Саблығ хар ӱстӱң кӧк чізібін сарнап ох пирдім, истіңер. Чазы чирлерде суғ турза, часхы тигірдің салтары. Саблығ сарынҷыларды кӧрзем, саблығ туғаным ла охсас. Кӱскӱ, кӱскӱ. Айтыс марығның азах медіне иң не кӱстіглері читіп, сӧс пылазып, тахпахтасханнар. Мария Михайловна Кызласова, Кызлас аалдаң, паза Альбина Васильевна Курбижекова, Ағбаннаң. Альбина Васильевна 2011 чылда ирткен айтыс марығда чалтырама чиңіс тутхан. Чоохтирға кирек, ол айтыс марығда пір ле хати араласпинча. Ол ідӧк марығ хоостыра кӧңнінең ӱлескен. Пу айтыс ирткен, ниме, пӧзік, хайди піс тахпахтасхабыс, чарир сӧлирге пӧзік, ниме, паалиға чарир. Че тахпахчылар чахсы тахпахтасханнар, яхсы. Кӧп чон сығып кӧглееннер. Че олар тартыс полбин, олаңай ла кӧп кӧглееннер. Постарының чирін, суун махтап, но ол яхсы иди кӧглееннерні. Постарының кӧңнілерін, хайзылары кӧглееннер, хаҷан тӧрееннер, хайда ӧскеннер, кемге ирге парғаннар, нинҷе пала тапханнар, хайди чуртааннарынаң ала. Ол хайзылары тахпахта нимес полза, но олар кӧңнілерін сығарғаннар, ӱннерін. Ол, ниме, олар марығға килбезелер дее, олар ӱлӱкӱнге килгеннер. Оларға ӱлӱкӱн поған иртіргеннер. А піди олаңай кӧглеен тахпахчылар уғаа кӧп тус, ниме, піди пістең тудып алғаннар. Піске анаң аннаңар 12 час тузында ла пастаабыс тартызарға, марығлазарға. Хомзыныстығ чииттер чоғыл. Піс пір дее, ікі дее тахпахчылдаң ӧскір салзабыс позыбыс, чтобы, ниме, тартыс поғаннар. Тек ле кӧглебин, а чтоб, ниме, тартысханнар. Нинҷе тахпахчыл мында, прай чибіргіҷе тахпахчыл полар республикада, ниме, тартыс полҷаң тахпахчылар. Піс піди пір-ікі дее тахпахчыл позыбыс ӧскір салзабыс, олар пістің орныбыста тахпахтазарҷыхтар. А пісті піди чарабас поған хара кӧглеттірерге. Пістің улуғларыбыс хараа пір дее кӧглеттірерге, палаларды ба, постары ба, улуғ кізілер хараа кӧглеспеҷеңнер. А улуғларыбыс, чир-суғ ээзі, чирібіс, суубыс ээзі. Олар тіҷең ме хайдағ, тәйҷем иди чоохтаҷаң. А пістің кӧглескенібіс оларға адай улааны чіли естілҷең. Уласпаңар тіҷең. Ол улуғларыбысха, ағаларыбыс, інелерібіске ол адай улаан чіли естіледі. Піс чир-суғнаң пірге тӧреен чонмыс. Анаң сығара пістің кибірлерібісті талиға чарабас. А харағызын кӧглиге уғаа сидік. Соох, одыра, тігі ме, челдең чазынар чир чоғыл. А чел, теме, тобыр топтап ас, эме тур. Соох, анаң и уғаа аар хараа тахпахтазарға. Піске хомай полыбысхан кӧбізіне тахпахчыларға. Анаң мин сурынғам ох хайҷыларды пістің арабысха позыдарға. Сӧлептім, піске, эме, уже 1 час хараа, 2 часха чӧрібіскен. Пісті сӧлем, эме, эметпеңер, а хайҷыларды пістің арабысха позытпаңар. А сынында пол парған улам яхсы хайҷыларды позытханда. Хай алыптығ нымахтар ызылҷаң харағызын. Олар, пістің улуғларыбыс, оларды тыңнирға килҷеңнер, ағаларыбыс, інелерібіс чізе. Олардың ол кӧңніне тың кірҷең. Анаң аннар пістіңнер, эме, Слава, Вячеслав Николаевич Кученов, Тоня, эме, пастап, анаң Денис хайлап сыхханнар да, піске хайди-да ныңнах пілдірген, эме, хайди-да хазыхтан сых полғабыс. Пісті пір дее кізі кӧрбеен, пір дее кізі еспеен. Піс алнында аң чолда мин араласхам, анда мин ундутыстым хайдағ чылда. Зоя Ивановна Боргояковадаң ікібіс ле халғабыс финалда идӧк. Анаң аннар анда чон иргізін, кӧп чон полған. Олар пісті прямо ӱдертіп, ӱктезіп, хысхырзып, сағайлар Зоя Ивановнаның ужын ағырғаннар, а шорецтар минің ужым, пістің тілібіс киліскен. Анаң прямо оға сала тудыспин анда хайзы. Пу Боргоякованы тохтадыңар, хайзы хысхыртыр ол. Эме, ікінҷізін ол тахпахты кӧглеп тур, аның мының алнында кӧглеен ол аны. Анаң, но, эме, орыстап сӧлезе чізе, интерес оға улуғ, кізі ессе, анаң аннар хайди-да прямо тыңнирға кирек, хайзы утып алар анызы. А піди кізі пісті харасхы чирде хайзы полза кӧмес кізі полған, кізі кӧрбеен дее, еспеен дее, анаң и телевидениеде аны тооза кӧзіде чоохтар, а піди Асхыста 94 пе, 95 пе чылда айтыс полған. Анда юртаны, эме, піске айтыс, тахпахчыларға пир салғаннар, пір юртаны. Анда иртірген, жюриде полған председатель, эме, Клара Ефимовна Сунчугашева. Анда микрофоннар полған. Кізілер естіп, хайда-хайда ӱлӱкӱннеп турған чон чӧріп, естіп килҷеңнер, пістің Орджоникидзе аймағынаң килгеннер, орыс ипчілер, ес алып, мин кӧглеп турғанда, кіре салып, сӧлеп турлар. Мына, мына пістің чирдегі кӧг, піс анда кӧгді анда исчеңміс, мин сӧлептім, сірер хайдаңзар? Піс, тидім, наа аалдаң, Устинкинде чізе хазахтап. Піс, тиді, эме, с Устинкина, пістің анда, тиді, тадарлар піди кӧглесчең. Піс сразу танып салғабыс пістің чирдегі кӧгҷілді. Ам мин сағынадым, хайди-да ол, эме, айтыс ирт парза, ӱзӱрілбин халады. Алнында ол ӱзӱрілҷең, хайди, піс амды, тиділер, ӱзӱрерге кирек чоғыл, пӧзік пастых иди сӧлеен, ӱзӱрерге кирек чоғыл, чахсы ирткен. А піди кізілер тоңып, и хайди анда ирееленгеннерін, пірдее, эме, хайығ салылбин тур. А мин аны чоохтаптым, хынарлар ба мағаа, тиді, эме, хынмастар ба. Но аны чоохтап пирдім. Пастағы орын пирілген Мария Михайловна, а мин сағынадым, ол мағаа уттыр салған. Мин ікі тахпаама нандыр полбаан. А Мария Сергеевна аны адаан, эме, утып алған тіп. А мині теен, сірер сӧклезер аның чирі суғын чізе. Ол кӧглеен ағып тӱскен хар ӱсті, идем чайа иртебін. Хайдағ. Но ол иди кӧглеп турза, кізі Тооза пасха ал поларға киліспин тур. Син пу мынызы кӧглеп тур, а син пу хулағыңнаң ис тузың, пу хулағыңнаң уже пір сағыңнаң сағын тузың, эме, нандырығ пирерге. Ну, син тахпаң андағ ох хайди-да кӧглеен. А мин нандырғам, ағып тӱскен кендірліг ікі ахча турбаан ағарда. Айдып туған тахпаңар андағ ох палығлығ. А ол сӧлеен, сілер сӧклезер аның суғын, аның, а ол мин идӧктең, ол марығ, ол иди иртеге тартызып иртірерге кирек. А піди хомай, хомай, хайди оға иртіре тиге чарабас. Че піди ымзағаш, піди иртеге, хазахтап сӧлесе, гладко, иди полбаҷаң алында. Ол тартызығ ченең. Хайди ещё тіҷеңнер, эме, алындағы тахпахчылар, мині, оларны истіп ӧскем. Ох, ещё хайди тіҷеңнер, сыхта да тіҷеңнер кізіні. А иди пісті, тӧдір мені пассалар, иди ол килістіре нимес. Хайди пол тӧдір пазарға. Нандырзын мені, нандыр полбин махтаан Себен Арығды, махтаан тахпағымны, мені махтирға кирек чоғыл. Эме, чаба тізем, чапла да тим, тем. Аны нандыр полбаан. Хулаха тізем, хубарта тим. Аны нандырарға кирек полған. Зоя Ивановнадаң піс тахпахтасханда тиді: мин син сӧзіңні сӧӧртеп алам. А сӧӧртеп анаң, сӧӧртеп алып, тудып алам. А мин анаң, Зоя Ивановна, нандырғам: сен минің сӧзім сӧӧртеп алзаң, а мин сӧзірбе тастап, нандыра тудып алам. Иди килізерге, иди кирек. Мин иди кӧглезем, ол мені улама тиге кирек полған, чтоб мин тапсап полбаам. Фольклор пістің иң чӱреебісте, пістің иң тілібіс фольклорда. Пу тахпахтар ниме, алыптығ нымахтар фольклорда. Амды андағ сіліг фольклор сӧстерін алыптығ нымахтағы пістің палаларыбыс таныбин турлар. Ол сіліг сӧстерді ам чоохтан албин тур. Алында тахпахчылар ба, олаңай даа палалар алыптығ нымах тыңнирға чӧрзелер, анаң аннар ойназалар, олар алыптығ нымахтың тілінең сууласчаңнар. Сах прямо сіліг тілнең, ам ол тілді пу палалар пірдее адап полбастар, пірдее чоохтан полбастар. Посты надо пӧзік тударға, а постың ӱчӱн турыспазабыс, школабыс ӱчӱн турыспазабыс, тілібіс совсем чіт парар. Тахпахта кӧглир кізі полбас, и тілде чоохтасханда кізі полбас. Піс хынтыбыс, пістің чииттерібіс кӧглезін. Ам пістің орныбыста кӧглир, піс уже частаныбысхан кізілербіс. Пістің орныбыста кӧглир чиит кізілер чоғыл. А піди ескеннер полза, ол же хайди эсселер, анаң аннар оларға кӧдірілер постарының кӧңнілері, иди хынарлар кӧглиге. Постың чирінде посты пазын пӧзік кӧдіріп, посты паалазын пілерге киректер. А піди піс кӧдірерге хынзабыс позыбыстың культурабысты, ол айтысты чідірбеске хынзабыс. Кӱнӧрте иртірерге кирек аны. Ӱн хустар айланза, арығның ӱсті тірілер. Айдас тахпахтар чайылза, айтыстың оды тамылар. Килген хустар кӧглезе, кӧк ох тайғам тірілер. Кӱстіг кӧгҷілер кӧглезе, кӧңні чонымның толхалар. Сағам аймах чыллардағы айтыстарның чиңісчілерінің аттарын, адалды аттары. А чиңіс тударға ол оой нимес. Аның артын мин чиңісчі ӧӧрелеріме чарытчам пу тахпағым. Че. Тасхылның тасхыласхан пу сыннар, Тасхылның пӧзии хайхаста, тахпахта утхан ӧрелер. Тартыстың сидии чӱректе. Сыннар ирткен пу кииктер, сынның пирігі таңнаста. Сарында утхан ӧрелер, сарыстың хати чӱректе. Ых! Ам позымның чӱреемде, сағызымда, пазымда тӧреен тахпахтар. Аяс тигірнің пулуды ах тубан полып чайылча. Аймах сағыстар пазымда, ачыт чӱреемні иртісче. Сӧс пыласхан тахпахчылар читтіг сағыстарын, чайаачыларын, хормачыларын, устарын читірерге кӱстенчелер. Айтызарға, сӧс пылазарға пыс парғанна тахпахчылар сыхчалар. Андағ кӱстіг тахпахчыларның санында пӱӱн адирға кирек Мария Михайловна Кызласованы. Ол 2012 чылда соос пилтірінде ирткен марығда гран-при утып алған. Пу даа айтыста аның тахпахтары кізі чӱреен тың тибіреткеннер. Гран-прині, ӧӧн сыйыхты ол пазох холға кирді. Сыйыхха 25 000 салковай ахча паза ағаа хоза «Род поғдархазы» орден ағаа пирілген. Тахпахты истен поларзар. Айтыста, ниме чізе, хазыр харбасты ирткен ӧӧрелер, харбастың хати чӱректе. Аның артын мин 2012 чылда соос пилтірінде араласып, аның ол айтыстың сидиин тобырғам, ирткем. Пу соондағы айтыстарға чӧрбеем. Пірдең тахпах, ол кӱннің сай тӧребинчеткен ниме. Хаҷан чӱректі пірее чуртастағы нимеде тың ӧртепчетсе, тибіретчетсе, анаң ол сын тахпах сыхча чӱректең. Онағыл сӧстер нимес, а пыс парған, ниме, ну, хайди тирге, чуртасты ӧтіре кӧзіткен, кізінің кӧңнін чарды сыхчатхан сӧстер. Аның артын чыл сай аралазарға кізінің анҷа кӧп тахпағы тӧребинче тіп сағынчам. И вот 12 чылдаң сығара мин пӱӱн килгем. Кӧбізін позым кӧңнім нимес, ниме, тадарлар хайди тіпчелер, кӧп сарнирға чарабас, кӧп тахпах тирге киліспинче. Ағбаннаң Мария Сергеевна сығдыратхан ниме, аралазыңар тіпче, аалҷы нимес чіли, а араласчы чіли. Паза кӧңнім кӧдіріп, тігі ниме тимнен сыххам. Кізі постың кӧңнін тимнеп аларға кирек. Анаң тахпахтар ол килісче. Но пӱӱн мындағ пайрам кӧріп, мин прямо кӧңнім тосча, хайдағ пістің аймах кӧгліг чон, хайдағ пістің хыйға сӧстіг чон. Аның артын ол тахпах, ол пістің чонның чуртасха кӧрізі, ол пістің чонның чуртасты хайди даа пір чирге тӱӱлчеткен ол нимезі, философиязы полча. Ол улуғ даа полбаза, анда чуртасты прямо, хайди тирге, ӧкпезіне, чӱрегіне тирте сығарчатхан сӧстер. Пӱӱн мин ӧрінчем, истерге килісті, испеем пірдее Алевтина Курбижекованың сарынын, Камелия Сугаракова, Черногорсктың килген, тігі сооры тахпахчылар, оларны истіп аларға сағынғам. Оларға кӧре, олар піс парған кӱстіг тахпахчылар. А не ол піс парған, Альбина Курбижекпін кӧріп, име, тосчабыс, я, морсынчабыс. Мин сағынчам, пу кічіг частығ тахпахчылар, амны сарынға кірчеткен. Олар идӧк улуғларның сарынын истіп, ниме, мин сағынчам, тахпахха сабылчалар. Постарының, хаҷан полза, постарының сӧстерін сығып, таңдағы кӱннің тахпахчылары олар поларлар. Таңдағы сценаның, чонның чӱрегін, чонның кӧңнін толдырчатхан олар полар. Мин сағынчам, орта, улуғларның хости хаҷан даа, улуғ частығ тахпахчы хости чиит тахпахчы поларға кирек. А улуғларның хости мындағ марығ кічіг частығ олғаннарның аразында поларға кирек. Пірее сынап тахпахчылар, олар постарының, олар хайди постарының пӱӱн сӧстері чоғыл. Олар чуртастап алып, пісчілеп полып полбастар. А вот кізінің тахпағын, ол хайди ол кӧзін алып полча. Мин пылтыр гимназияда Чебодаева Диананың хызыҷахты тимнеем, хайди ол прямо сарнапча, хайди ол хабылча кізінің, ниме, кӧңнін, и вот аны тігі кӧӧ хоостыра кӧзіт пирче. Поғдархапчам мин пӱӱнгі оолғыҷахтарға, паза даа олғаннар, мин оларны соосты кӧргем, ол палаҷахтар ӧс партырлар, тігі, ниме, ырахтаң килген Шырадағыларға морсынчам, тігі, Аршандағыларға. Тиксі Хакасияда пістің тахпах чуртапча, тӧрепче, и мин сағынчам, айтыс, тахпах и чонның кӧңні ол хурубас, а ол чуртастың ӧӧні. Тахпахтарыбыстың таңдағы кӱні пар. Пар ла нимес, таңдағы аның кӱнніг, чарых, име, ӱлӱзі пар. Алғыс ползын пу тахпахты пастаан тӧстегҷілерге, хайзылары пӱӱн апарып одырчалар. Паза минің пір мындағ вот чӧп полар. Пу тахпах ол андағ ниме, я, ол сарнал парча, анаң ол чіт парча кізіде, я, кӧңні парыбысча. Аны пӱӱнгі кӱннің тахпахчыларын пасхалар кирек. Піс ӱгренгебіс 40 чылдағы, 50 чыллардағы тахпахты, чаа тузындағы тахпахты, я. А пӱӱнгі кӱннің чонының, тӧлінің, ниме, сағызын, кӧгізін тик таңдағы кӱнге апарар кирек. Сағынчам. А то ол мин ханҷа айтыстар пар, а чааҷында мин аны кӧрбинчем, пірдее, ниме, мындағы чыынды сыххан, алай ба, ниме, пазыл парған ӱннер, олар пар одырча, да, и хазыхтарда чӱдіп одырча, аннаңар мин поэтемнезе, ниме, сағыстығ туста чӧргенде, сарыным халзын чонымда, хазых туста чӧргенде, ниме, хылғым халзын чонымда. Андағ тахпах ӧӧнінде кізі 50 час аслабысхан, 60 час аслабысхан кізілер араласчалар. А частарда позынаңар чоохтапча, хазыхтарда, аның артын ол пістің пӱӱнгі пайыбыстың идӧк кирек, таңдағы тӧлге артыс халарға кирек. Пу ирт парбин турзын пайрам, пір кӱннің пайрамы, а ол хайдағ-да чонға тузалығ, пу таңдағы, пӱӱнгі чииттер аны, ол сӧстерні хығырып, ниме, ӱгрензіннер, аның постарына сығар. Пӧлге ирткен марығға хоза номинациялар кирілген, аннаңар даа полар. Марығ 6 час иирде пасталғаннаң 4 час иртенге теере ирткен. Наа хозыл парған хайҷы нымах чох, чылларда полҷаң андағ номинация, а кізі чох полҷаң. А мында алты кізі сыххан, алыптығ нымахты ӱр же ысчалар, я. Сағынчам, ағаа алынҷа марығ иртірерге кирек. Анда алыптығ нымахты, хайди тирге, алыптығ нымахты ызарға ӱр тус кирек. Анаң андар мин кӧрген, сағынчам, хайҷы нымахчы номинацияны алынҷа иртірерге кирек. А ол хайҷы нымахчы номинациядаң андар алдыра чоохтаза, я. Мин сағынчам, ниме, анда кемні, Карамашева Алевтина Васильевнаны таныхтирға сағынчам. Алыптығ нымахты чазағ ызарға уғаа сидік. А ол 20-25 минут, я, алыптығ нымахты ысхан чазағ. И піде кӧг тирии чох. Аны мин сағынчам, чазағ ысханы, я, дее ниметкені уғаа чахсы. И кӧг тиріглерінең ойнап ала, хайлап ала, чоохтаң апарарға дее кӧмес, ойарах. А чазағ ысханы уғаа сидік. Пӱӱл, ниме, хайди тирге, сыйыхтар даа уян полған. пу финалға сыхханнарға сыйых пірдее чоғыл, гран-при ле. Тахпахчыларды пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі орыны таныхталған, нимеде, хайҷы-нымахчыларды пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі полған, я, детский, нимедең ол хайҷы-нымахчыларды Чеченин Иван полған, пір ле диплом первой степени пирілген, я. Ол сархынаң позым даа хомзынғам. А гран-прини алып алған Кызласова Мария Михайловна, анда, сағынчам, ноға ол гран-приге сых парған, алып алған. Иң не, хайди тирге, аның тахпахтары, я, уғаа мындағ хоос сӧстіг, пай тілліг полған. Анаңар пір хатап таа, ниме, кӧглерін, пасха кӧглерзер парбин, позының кӧглерінең ырлаан. А піди тахпахтасчатса, сыхса, тахпахтазарға сыхса, я, ікі кізіні ниметсе, сидік анда, уғаа сидік, постың кӧглерін тут парарға. А мин сағынғанда, Мария Михайловна позының кӧгін пірдее чирзер пасха кӧглердең араластырбин дее апарған. Хада тахпахтасчатхан кізінің кӧглеріне парыпсаң, ол палаларның кӧмес уянарах парыпча. Сӧстері уғаа пай, ол пос ӱгретче палаларны, я, ол идӧк ӱгрет парча. Олғанахтар ӱгренчеткен, я, прайзы тахпах паслап пілчелер. Общее положениеде ол конкурстың пазылғанда преемственность поколений. Хайди пос тахпахтап полчатхан, я, пасха чиит чонға хайди читір полчатханын. Анзы чахсы Кызласова Мария Михайловнаның. Айтыс 2016 марығ пайрам хайди тимнеліп ирткені кӧбізінің кӧңніне кірбеен. Аннаңар тілібісті пайытчатхан чоныбысха, уламох ӧсчеткен тӧлібіске иң не кирек туза пирчеткен марығ пайрамны тимнеп иртірчеткен улусха пик тыхтанып, пӧзік синде иртірерге кирек айтыс марығны. Чонға иртірілчеткен айтыс марығ чон пайрамы чіли иртіріл турзын.